La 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 berjelenn da viren Digas anezhi ma breur digas anezhi da'm zi Digas anezhi ma breur digas anezhi da'm zi Me Doue a gaso dit la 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 Ah, mont an da c'houlenn ganeoc'h, e pelec'h emaomp amañ? Penaos? E pelec'h emaomp amañ? E pelec'h? Aha, pelec'h emaomp amañ? Ya. E Lavarit din da gentañ al lec'h. Al lec'h, Kerdiabri. Kerdiabri. Plouezoc'h. E? Plouezoc'h. Plouezoc'h, parrez. Parrez Plouezoc'h, ya. Parrez eo a... Ya, ya, parrez Plouezoc'h zo parrez, ya. Ha kommun eo ivez? Ya, ya, ya. Kommun eo ivez? Ya. Hag emaomp e kêr? Diabri. Kerdiabri. Oui. Ya. Tout an ti amañ e-unan petamant an... E-unan, ya. E-unan. Ar vilajenn zo Walas. Penaos lâret Walas. Walas. Walas, oui. W-O-A-L-L-A-S. Da bled deus neuze? Ha deus amañ ar kozh zo en kichen aze. Ya, non. Nann, no, vez ket gwelet kalz neuze? Nann. N'eus ket bet klevet amañ zoken? Ja, tout tout ar gêriadenn amañ zo nann neuze. Daoust daoust hag tud ar barrez amañ e deus ket ur ger da lavaret an dud ar parrezioù all. Met evel ma vez ni tud mes d'ar Gwilan. Ha tud Gwilan, tud Plouvarn a lavar Chelgenniz da outo. Ah ya, amañ e vez lavaret Tregeriz. Ah ya, an Tregeriz zo evit evit tout ar c'hostez amañ. En tu-mañ da da rad Montroulez. Ya, met ar barrezioù, etre ar barrezioù, ket ur ger e-giz-se. Non. Peus ket bet klevet? Non. Non, non. Petra eo an aneval-mañ? An dañvad. Ha peus a leiz? An deñved. Hag ar mal hontañ? Paotr. Ar maout. Ar maout. Hag pa vez a leiz? Ar maouted. Ar maouted. Gwechall e veze sammet ar maout. Ya, ya. La femelle, 'm eus goulenn deoc'h, 'm eus ket soñj. An dañvadez. An dañvadez, ya. Une chèvre, penaos la chèvre, hein? Ur c'harv. Ur c'harv. Ur c'harv. Ya. Ha pa vez a leiz? Ar girvi. Hag Hag homañ petra eo? Ur veoc'h. Ha pa vez a leiz? Ar saout. Une vache. Un taureau. Ur c'hole. Ha pa vez a leiz? Ar c'holeed. Ar? C'holeed. C'holeed. Ya. Eus ket ur ger all evit an taureau? Ah, lod a lavar tirvi, met dezhañ vez ket lavaret kalz neuze. Lavaret e vez memes tra. Oh, pas kalz. Pascal. C'holeed, c'hole, c'holeed. C'hole ur ger. Ya. Eus ket vez ket lavaret un tarv? Pas kalz, non. Pas kalz. Non. De l'orage, penaos lârfec'h Arne. Arne. Le temps est orageux. An amzer zo arneuet. J'ai peur, j'ai peur de l'orage. Aon am eus rak an oraj. Ya. Hag an C'hwi peus lâret din da gentañ de l'orage? Ar c'hurun. Nann, le tonnerre, ar c'hurun. Ya, ya, le tonnerre ar c'hurun, ya. Ya, mais bremaik ma goulenn deoc'h l'orage e pa kelenn dra din. Le temps est orageux, penaos po lâret? An amzer zo arneuet. Ya, abalamour ma 'z eus? Arneu. Arneu. Hag amañ lâr din orage. Me am eus aon an oraj. Aze e vez komprenet ivez memes tra. Lavaret e vez an dra meur hini ivez. Lavaret e vez. Kentoc'h memes tra evel vez lavaret da gentañ. Ah ya. Ya. Arne. Arne, ya. Ya.